عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحجن البيت ولا يعتمرن بعد خروج يأجوج ومأجوج. Diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, orang-orang tetap akan mengunjungi Ka'bah melaksanakan ibadah haji dan umrah bahkan setelah datangnya Ya'juj dan Ma'juj. Walaupun Ya'juj dan Ma'juj bahagian daripada tanda hari kiamat yang besar. Tanda kiamat ini ada dua. Ada tanda kiamat yang besar, ada tanda kiamat yang kecil. Tanda kiamat yang kecil banyak sekali. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna baina yaday as-sa'ati asyratun." Sesungguhnya sebelum hari kiamat berlaku ada tanda-tandanya, atau inna min asyratis sa'ah. Sesungguhnya tanda-tanda hari kiamat an yurfa'al ilmu diangkat. Wa yakthur al-jahal, kejahilan merebak. Wa yakthur al-fitan, wa takthur al-fitan, atau wa tadhhar al-fitan, fitnah akan nampak. Wa yakthur al-haraj, dan akan berlaku banyak al-haraj. Para sahabat bertanya, apa itu al-haraj wahai Rasulullah? Nabi menjawab, peperangan. So di sini Nabi menceritakan tentang tanda-tanda hari kiamat yang kecil. Yang pertama, ilmu diangkat, ramai ulama mati. Yang kedua, banyak atau kejahilan merajalela atau merebak. Banyak orang-orang jahil. Jahil di sini jahil kepada agama. Mungkin maju dalam pelbagai macam bidang, tapi dalam hal agama dia jahil. Ini yang kedua. Yang ketiga, banyaknya fitnah. Fitnah harta, fitnah wanita, fitnah kekuasaan, macam-macam fitnah. Yang keempat adalah berlakunya banyak pembunuhan. Hampir empat-empatnya ini berlaku di zaman kita sekarang. Nah, kemudian ada tanda yang besar. Tanda-tanda yang besar munculnya Imam Mahdi, keluarnya atau turunnya Sayyidina Isa alaihissalam, kemudian keluarnya Dajjal, kemudian munculnya Ya'juj dan Ma'juj. Itu kesemua bahagian daripada tanda-tanda yang besar. Baginda Rasulullah bersabda, la yuhajjannal baitu, rumah Allah ini masih akan didatangi oleh orang untuk haji dan umrah walaupun setelah datangnya Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj ini kalau datang, dia merosakkan semua yang ada di atas muka bumi ini. Tak ada mana-mana tempat yang dilalui kecuali dibinasakan oleh Ya'juj dan Ma'juj, tanpa terkecuali. Bahkan di dalam hadis dinyatakan Ya'juj dan Ma'juj akan lalu di danau Tabariyah, danau yang penuh dengan air. Ya'juj dan Ma'juj lalu di situ. Dia ada punya chief di depan. Daripada awal yang di saf hadapan, lalu di danau itu masing-masing minum. Yang last sekali tak dapat minum, pada ada kering dah. Nak gambarkan bagaimana rakusnya mereka ke atas apa yang dilalui oleh mereka. Tak kira tanaman, tak kira binatang, tak kira tumbuhan, semua khalas akan dirosakkan oleh Ya'juj dan Ma'juj. Masa itu Nabi Isa alaihissalam akan membawa kaum muslimin untuk menyelamatkan diri. Tak boleh siapa nak berhadapan dengan Ya'juj dan Ma'juj. Ini sudah tak ada lagi senjata berhadapan dengan mereka. Ini bukan berlawan antara manusia dengan adu kekuatan. Ini berhadapan dengan makhluk yang tidak mungkin dikalahkan oleh manusia. Maka yang dilakukan oleh Nabi Isa pada waktu itu membawa kaum muslimin menyelamatkan diri daripada ganasnya Ya'juj dan Ma'juj, dan Nabi Isa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan kaum muslimin dan membinasakan Ya'juj dan Ma'juj. Pada ketika itu dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala macam azab ataupun tentera Allah untuk membinasakan Ya'juj dan Ma'juj, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini
tapak renggang, tak ada ruang. Semua bangkai Ya'juj dan Ma'juj. Daripada penuhnya itu bangkai memenuhi bumi, sehingga baunya berbau busuk dan membawa berbagai macam perkara yang tidak selesa bagi umat manusia pada ketika itu. Allah menurunkan hujan. Fil hadis dinyatakan binatang atau hayawan menjadi gemuk semua. Pasal apa? Pasal bangkainya boleh dimakan. Semuanya sehat walafiat. Tak perlu nak mangsa dah. Manusia lalu di hadapan binatang buas tak ada kacau. Pasal binatang buas dah jumpa makanan di semerata tempat. Tapi ianya membawa bau yang tidak sedap, bau busuk. Allah turunkan hujan dan dibawa mereka ini pergi ke laut. Masa itu barulah bersih bumi ini daripada bangkai Ya'juj dan Ma'juj, barulah tumbuh balik tanaman dan tumbuh-tumbuhan menjadi subur. Masa itu rumah Allah masih akan diziarahi oleh orang-orang untuk melakukan haji dan juga melakukan umrah. Ianya adalah ingin memberitahukan walaupun fitnah besar pun juga seperti datangnya Ya'juj dan Ma'juj, rumah Allah masih diimarahkan. Kita corona saja datangnya, alhamdulillah masih ada orang pergi tawaf masih, walaupun terhad. Faham tom? Ini tanda-tanda yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti ini, peringatan. Dan sempat pun beberapa hari itu Ka'bah tak ada orang pergi tawaf kat situ. Tak pernah Ka'bah ini sunyi daripada orang mengimarahkan rumah Allah, kecuali baru-baru ini. Ya, tujuannya untuk keselamatan, untuk tidak merebak penyakit, perkara itu adalah sebagai sebab tidak diimarahkan rumah Allah SWT. Tapi ia sebagai pertanda juga. Kalau hadis ini mengatakan tawaflah kamu sebelum kamu dihalang, bermakna dah pernah ada orang dihalang pergi tawaf. Baru kena penyakit wabak COVID-19. Satu hari nanti sama sekali. Bukan lagi tak boleh pergi dah, Ka'bahnya tu dah tak ada. Satu hari akan berlaku seperti itu. Faham tom? Gerak. Ini hadis yang berikutnya yang lebih jelas menggambarkan keadaan Ka'bah di akhir zaman.